Ble fydden ni heb driniaethau fel chemotherapi, meddyginiaethau fel aspirin neu insulin, cerddoriaeth i gefnogi rheini a dementia, neu'r brechlynau Covid-19 sy'n achub bywydau. Mae'r triniaethau a'r gofal sydd gennym ni heddiw i gyd yn bosibl oherwydd ymchwil. O lannau Ynys Môn i strydoedd prysur Caerdydd, mae astudiaethau ymchwil sy'n achub bywydau yn digwydd ledled Cymru. Mae staff ymchwil selog yn gweithio'n galed ar astudiaethau iechyd a gofal cymdeithasol hanfodol i wella bywydau pobl yng Nghymru a thu hwnt. Mae pobl fel chi yn chwarae rhan holl bwysig mewn gwneud hyn oll yn bosibl, boed yn rhoi meddyginiaeth newydd ar brawf, yn cymryd rhan mewn arolwg, neu hyd yn oed yn rhoi eich barn ar syniad ymchwilydd. Hebddo chi, does yna ddim ni.